It's grabe. more great fun here. Basta Yeah. kasama niyo si Patrick. Yeah. Sumukoy ba? Meron ako, meron ako. Yun na! Meron ako. Yun, oh. Huli, huli. Oh, Patrick. Wala. Ang tataba, pre. Yes. Sabi ko sa'yo, pre, puta, paglaglag pa lang, kinakagat na. Sos, Ginoo! Ha? Wait lang, wait lang. Trevally? Oh, yun. Yan, tribalik. Tiger shark. Ay, sir. Ano to? Pero marami na kumakagat, pre. Ha? Alam ko na sikreto, pre. Ano isda yan? Hindi natin alam. Ha? Ano yan? Tiger snake. Tiger snake. You know what fish is this, mate? What is it? I don't know. I'm not sure. Zebra? Zebra fish. Zebra fish? Yeah. Is it good? Is it good or Yeah. what you reckon? You can try because this one no size limit. No size limit? No size limit. Ah, yeah. Yeah. I've tried before. I pan fry. Zebra fish. And then it's you, good? You try then different people different. Yeah. I like it. Not the best, but I like it. Yeah. Ah, Alright, we'll try it. Yeah. Steam. Zebra fish. I always fry it. you tried deep fried? Deep fry. Yeah. Ah, yeah. You try then you know next time then you Yeah, whether you yeah. want to Yeah, keep yeah. or not. Yeah. Yeah. That's why we ask you because I think you're better than us. This one is zebra fish. Yeah. Yeah. Thanks. Thanks. Yeah. Meron ng kagat, pre. Basta ganun yan, pre. Meron na yan. Restrict it. Lagi natin pa yan. Diba? Lagyan mo ng ano. Nang Ano ba? bait? Ano nilagay mong bait? Ito, diretso na to. Ha? Kagat ba? Oh, tragis na yan. Saan ba? Ha? Oh, yun! Malaki, malaki, malaki! Ganun pa rin, ganun. La! Tiger fish! Tiger fish! Ayay! Yun oh! Wala kayang ano to? Up! Patay siya agad. Okay kaya ito, pre? Ha? Oh, tragis! Alam na, alam. Alright. Hulog na naman, hulog na naman. Hulog ng langit. Hulog na naman, hulog. Marami ng kagat, marami ng kagat. Nagsimula na sila. Dahan-dahan lang paghulog para hindi maano yung barli ba. No, Ramin? Yes, pagdating sa baba. Oh, hulog ng langit to. Sabihin ko sa kanila, hulog ng langit to. Kagatin nyo na. Yan na! Meron ba? Guni-guni mo lang yun, pre. Meron ba? Ito, pa! Pare! Yun. Ako din, meron. Ay! Masisira na yung rito dito, pre! Oh, tragis na yan. Pre, masisira na yung rito! Sige, sige. Putangin na, 1 kilon to! Sus, may kumagat sana sa akin. Dito ba? Kasi nakuha ko yung sulo.
Yung sa akin may nahuli sana ako. Umusok na yun. Ha? Umusok na yung reel sa bigat. Tragis na yan ang laki yan. Zebra! Laki nga. Umusok na yung reel. Ito pa, hirap na hirap. Birada! Dito lang yan sa Rapid Bay. Big what, brother? 1 kilogram. Picture ng mga kapre. One, two, three. Okay, ako naman. Yan na. Ha? Tangina. Huli. Oo, gago. Tragis na yan. Tangina. Saan ba? Dito. Gago. Ang tama. Tangina. Gago naman. Ang bigat. Trick. Kalaglag pa lang, gago. Oh? Kalaglag ko pa lang. Eh. Yeah! Panir. Grabe talaga oh. Zebra, ang laki. Too much space here, brother. Too much space. Zebra again. Yun. Yay. Bet mo na ba? Wala. Hindi natuloy. Ito, tinitira sa akin. Naputol. Ay, iba na yung kumakana niya. Sus. Ito na, pre. Meron naman. Tragis ang tiger na Kakabili naman. yung mga isda. Maliit. Maliit yun. Puta. Maliit yung nakadali. Matiba yan. Magpalit ka na kasi malaki yung isda tumira sa'yo. Ha? Malaking isda yung tumira sa'yo. Barakuda yan, barakuda. Yung pangatlong ano yung nadali oh. Yung ano pa, yung sinker pa. Pre, dala-dala niya na yung sinker pre. Alright, laglag lang naglag. Yan. Hala. Hala. Wait lang. Angat mo yan. Tragis. Save. Yun na. Ito na talaga pre. Nagwawalaan na talaga yung isda. Lakas, malakas. Meron. Meron. Ayun, ang laki. Mataba na naman. Hala! Wait lang. Hindi, madali na yan. Dito na sa taas. Gigi. Yan. Ano lang. Iyay, dito. Yun. Hindi kaya ng ano mo. Oh, yun. Hindi, madali lang yan. Tatlong ikot lang yan eh. Hindi. Tragis. Rula din. Hindi. Tiger ano din. Zebra. Capture ba? Oh. Smile. Naka-video na yun. Ay, sos! Sus. Best here! Basta birada, Patrick. The Oh. best. Zebra shark. Meron naman. Yawa! Ya, meron na. Meron din. Fucking hell! It's Grabe. more great fun here. Basta Yeah. kasama yun si Patrick. Yeah. Sumumoy mo! Meron din ako. Birada! Meron ako. Iyon oh. Huli. Tragis. Zebra cup. Wala. Ang tataba pre. Taba nga. Pangkuan siguro to no.
Yes! Sabi ko sa'yo pre, puta, paglaglag pa lang, kinakagat na. Tanggalin mo nga. Ano tanggalin ba? Madumi. Ito, sige. Yan. It's more fun here. Yes! In Rapid Bay. Ha? Rapid Bay ba? Advertise mo ba yung spot natin? We're here at Rapid Bay. Yeah! Yeah, what? Lo! Oh, tragis Tragis, dami na!